Изеннер прайзына, піс пӱӱн пазох Нурай Гӱнештең хада, анаң андар ӱгренчебіс тӱрк тілін, амды садығлас кире хоостыра сӧстер пістің полар, я, пазох Нурай хығырар тӱрк тілінең, а мин хығырам хакас тілінең. Че, Нурай, сірерге сӧс. Изеннер прайзына. Alışveriş. Садығлас кире. Buraya en yakın market nerede? Пу арада иң чағын чиис магазині хайда? Mağaza kaça kadar açık? Магазин нинҷе часха читіре тоғынча? Ne kadar? Нинҷе турча? İndirim var mı? Ахча паазы тӱзіргені пар ба? Kasa ne tarafta? Касса хайы орында? Kredi kartı ile ödemek istiyorum. Банк картазынаң тӧлирге сағынчам. Market. Маркет. Mağaza. Магазин. Sepet. Садығ корзиназы. Alışveriş arabası. Тегілектіг корзина. Reyon. Пӧлік. Kabin. Кабина. Kasa. Касса. Taksitli. Узара тӧлирі. Peşin. Хол ахчазы. Fiş. Чек. Hediye paketi. Сыйыхтығ пакет. Kitapçıda. Кинде магазині. Boya. Сыр. Defter. Тетрадь. Dergi. Журнал. Gazete. Газета. Hikâye. Чоох. Kalem. Ручка, карандаш. Kartpostal. Открытка. Kitap. Книга, кинде. Masal. Нымах. Roman. Роман. Sözlük. Сӧстік. Hediyelik eşya dükkanında. Сыйыхтар магазинінде. Ahşap kutu. Ағас харчах. Buzdolabı süsü. Магнитка. Çini hediye. Хоостығ чірче. Doğal taş. Ӧңніг тастар. Fincan takımı. Чаймах сыйых чыындызы. Fotoğraf çerçevesi. Сом рамказы. Kase. Алғай. Kilim. Киис тӧзенді, коврик. Tablo. Хоос. Takı. Ох-тек сыйғастар. Giyim mağazasında. Кип-азах магазинінде. Bluz. Блузка. Ceket. Пиджак. Elbise. Кӧгенек. Eşofman. Спорт кип-азағы. Etek. Юбка. Kaban. Хысхы кип. Pantolon. Ыстан. Pijama. Узуҷаң кип-азах. Süveter. Свитер. Şort. Хысха ыстан. Tişört. Футболка. Yağmurluk. Наңмыр кип-азағы. Yelek. Сигедек. Ayakkabı. Ӧдік. Babet. Тахха чох ӧдік. Бабет. Bot. Бот. Хысха тӱрейліг ӧдік. Çizme. Узун тӱрейліг ӧдік. Günlük ayakkabı. Кӱннің сай кисчең ӧдік. Krampon. Мерчик ойнаҷаң ӧдік. Бутсы. Sandalet. Азых ӧдік. Сандалия. Spor ayakkabı. Спорт ӧдігі. Кроссовка. Terlik. Тура ӧдігі. Yürüyüş ayakkabısı. Ниикке чӧрҷең ӧдік. Takılar. Bileklik. Пілектес. Kolye. Монҷых. Küpe. Ызырға. Saat. Час. Yüzük. Чӱстӱк. Пурба.